Yang kamoe muliakan bandum gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia. Yang kamoe hormati, lagi kamoe muliakan kepada bandum para panitia penyelenggara acara kebaikan pada malam ini. Acara majlis, yang pertama majlis ilmu, yang kedua majlis menyantun para yatim piatu yang na di teumpat geutanyoe nyang sangat mulia. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum para pencinta kebaikan, para donatur, para simpatisan yang telah mendukung acara nyoe. Semoga Allah membalaskan kebaikan geutanyoe sesuai dengan kebaikan yang geutanyoe lakukan di ateueh permukaan dunia nyoe, karena siapa pun geutanyoe akan membutuhkan Allah, yakni membutuhkan kebaikan, membutuhkan balasan, baik di dunia ataupun lheueh maté teuh, leubeh-leubeh bak uroe akhirat kelak, sebagaimana neupeugah lé Sayyidina Ali radhiyallahu an, "Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza." Dunia tempat bekerja, sedangkan akhirat adalah tempat menerima ujrah, adakala menerima beunalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, putra nyang ka lheueh tanyoe lakukan inoe dunia. Terima kasih kepada mandum masyarakat nyang na di sinoe, inong dan agam, tuha dan muda, nyang ka neupeugét acara nyoe. Semoga geutanyoe bak malam nyoe nampak dalam catatan malaikat di ateueh peurintah Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Semoga nibak malam nyoe geutanyoe neucatat lé para malaikat di ateueh keusaksian nyang neupeurintahkan lé Allah di ateueh beurita Al-Qur'an, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Yang terakhir, terima kasih kepada para keluarga besar yatim piatu nyang na di gampông nyoe, nyang ka neupeupinjam aneuk miet nyoe siat kepada kamoe, khususnya kepada lôn pribadi, nyang ka neutem bri harta nyang istimewa, kebaikan yang luar biasa. Tidak semua orang mendapatkan bahagian yang sama dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah neubri teuntée saja bagi nyang neukeuheundaki lé Allah. Dengan keadilan ilmu nyang na bak Allah, artinya laén hamba, laén pemberian dari Allah, nyang pembahagian nyan, pemberian nyan, meunyoe tatu'oh gunakan, insya Allah akan tareumpok ridha Allah fid dunya wal akhirah. Makna jih, aneuk yatim nyoe Teungku, meunyoe taneuk peugah, panyang that. Karena lam Quran, aneuk yatim, ureuëng gasien ataupun fakir, miskin, berulang kali Allah menyebutkan mereka dalam Al-Quran. Di antara urusan syariat, yakni perintah agama kepada geutanyoe nyang na agama, antara laén neuyue perhatikan urusan aneuk yatim dan fakir miskin. Dan nyan kon pura-pura, kon sebatas kegiatan biasa. Karena ka berulang kali Allah neupeugah dalam Al-Quran, akhirnya Allah memperjelaskan juga dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tapreh mantong neupeugah lé Allah, hana kapeureumeun uroe nyoe, singoh payah kapeureumeun. Artinya, gata hai manusia mesti bertanggung jawab. Karena nyang ka neujok nyoe bak geutanyoe, nyoe amanah. Laén ureuëng, laén amanah, lagée tapeugah bunoe. Di antara amanah nyang neujok lé Allah, aneuk yatim dan fakir miskin. Sehingga Allah neupertegas dalam Al-Quran, "Lôn tanyong singoh bak gata," neupeugah lé Allah. "Yas'alunaka," lôn tanyong bak gata. Sawa gata nyan geutanyoe nyang hadir dalam dunia nyoe, bukon lôn ataupun droeneuh mandum. Nyang sehat, punya pikiran, punya tenaga, punya kesejahteraan, dub-dub nyang neubri lé Allah. Putra neutanyong lé Allah, lôn tanyong bak gata singoh urusan aneuk yatim ngon urusan ureuëng gasien nyang na masa gata di dunia. Dan mandum geutanyoe, tanyoe pernah melewati, nyoe meusti uroe nyoe. Lam minét nyoe, dalam thon nyoe, dalam buleuen nyoe, nyoe awak nyoe nyang teuduek-duek ikeue geutanyoe. Sigohlom keujadian awak nyoe, na aneuk yatim laén nyang leubeh awai lom. Dan di antara geutanyoe nyang ka dewasa-dewasa uroe nyoe, di antara geutanyoe juga na nyang pernah merasakan lagée keujadian awak nyoe rasakan uroe nyoe. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Neutanyong biet-biet ngon bèk sampai hana jawaban. Makanya, ulôn secara pribadi malam nyoe lôn lakée terima kasih kepada mak dan ayah, ahli keluarga besar, dan masyarakat gampông nyoe nyang ka neupeureumpok ulôn tuan malam nyoe dengan aneuk-aneuk kecintaan Rasulillah, dengan makhluk yang namanya selalu Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, aneuk yatim, jih sebutan dengan aitam ataupun yatim, ma aneuk yatim neusebutkan dengan fakir ataupun miskin. Ya. Jadi, nyoe tameuduek-duek tanyoe siat, tacikalon di ateueh awak nyoe, nyang cukup cut-cut di mantong. Hana yum bak awak nyoe. Nyang péng ata tanyoe jok nyan hana ibeureumeun, hana urusan. Keupeue péng? Hana idong meumploe pih. Tajak jok breueh uroe nyoe keu jih nyoe, saboh umpang, dua boh umpang, lhèe boh umpang, hana ibeureumeun that. Hana idong peuguna nyoe. Nyang nan aneuk miet, walaupun na ata droe, iji galak ata gob pih. Makanya nyan ka payah taseumiké. Ilapor teudeungoe. Teungoh uroe kiamat na laporan langsung. Ha, ilôn, lôn jak-jak nyoe, gisa-gisa nyoe ka dari beuklam. Trok keunoe Widi beuklam ka suboh. Bunoe beungoh, ha, acara lagèe acara nyoe cit. Nyoe malam nyoe siat meu'èt jeuem poh 9:30. Inoe sajan droeneuh. Óh lheueh nyan lôn lakèe izin karena watèe singkat dan benar singkat. Nyoe tacok watèe gob tapeupulang keunoe siat. Ha, watèe neumeureumpok Pak Geuchik, neumeureumpok ureueng nyoe ngon lôn. Neujak tanyong berulang kali pajan na watèe, memang hana, kon han tajok hana. Ha. Meunyoe teukeudi na, kon buet hana harga dalam agama, na balasan. Ha, na balasan dunia dan akhirat. Tapeubuet tajak, walaupun hai, nyoe meuleueng-leueng hai. Nyoe tapu kon, dumpeue salah. Ha, taduek salah, tadong salah. Ha, nyang beutôi taéh. Teungoh. Ha, Cuma na teuneuk éh pih. Tingat teuh cit. Kan tingat teuh keudroe nyan. Tingat ku keudroe, ku cukup maté bak ku éh nyan. Ha, putra na faedah. Ha, sehingga tapaksa-paksa. Ha, ada hai, taci peubuet. Ha, nyoe bèk neupike droeneuh lôn nyoe gèt that akai ku gèt. Nyoe teungoh kulawan akai brôk. Ha. Teungoh lôn lawai, teungoh lôn lawan akai brôk lôn. Meunyoe ikheun lé peurasaan lôn, ikheun lé até lôn, bèk jak. Nyan tidak kujak keunoe, kumpépé keudroe kulam tau. Peugah hék. Berarti hana ikhlas. Hana keunoe peugah ikhlas nyan lagi ban hi. Sebab meunyoe mantong iduek beu, dak maté dah hana ikhlas. Teuma nyoe buet jak lawan akai beu, wa takasulana, nyan peunyakét. Yue lawan na nyan. Oleh nyan, saboh treuk teungoh lôn lawan keubakhilan nyang na dalam jiwa lôn. Karena lheueh geubri nyawöng lé Allah keupada geutanyoe, neubi masa duek lam donya nyoe. Keukayaan nyang paleng beurharga, nyawöng, keuseuhatan, dan seuteulah seumuanya ada, maka keukayaan nyang paleng beurharga dalam udeb nyoe, watèe. Sabab ureueng jak pakèk watèe beurang-beurang gaho, karena watèe nyan ka lheueh peugah lé awak mita péng, waktu itu uang. Hana watèe. Nyoe malam nyoe tanyoe tameupeuna-peuna watèe. Ureueng kaya lah keunoe. Tidak semua orang bisa. Hanya orang yang butuh dengan tijarah, amaliyah, baik untuk kebutuhan dunia, lebih-lebih untuk kebutuhan akhirat. Nyoe geutanyoe malam nyoe, nyoe teungoh tamuamalah, ya, sedang bekerja, mempergunakan yang terbaik yang neubri lé Allah. Tapi watèe that sapo, padahai watèe nyan na nyang peureulèe laén. Nyan teungku tanyoe sama dengan kata infak. Infak meurumpok deungon awaknyan. Ha, paleng kureueng teuh geusuet bak ulèe meusigoe. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, siapa saja yang mau menyapu kepala yatim, memberikan perhatian kasih sayang, maka Allah akan kepada orang itu sebanyak hitungan kepala anak yatim. Nah, karena ilôn lôn yakin droe lôn ureueng hana gèt nyoe. Kita manusia penuh dengan dosa. Nah, tajak-jak. Tameurumpok ngon ureueng gasien, tajak bloe kasih sayang Allah. Tajak meurumpok deungon aneuk yatim, tajak lakèe keuampunan Allah. Karena Allah na neupeuduek keuampunan dengan cara yang cukup banyak. Karena na dosa nyang hana amphon ngon tajak u Arab. Na dosa hana amphon ngon taseumbahyang meuribèe-ribèe rakaat. Tapi na dosa geupeuamphon lé Allah dengan tabri keuteunangan keupada ureueng gasien. Bri keuteunangan nyan gohlom teuntèe péng. Sabab lé ureueng gasien gohlom teuntèe nyang geupeureulèe péng sabe, na geuteupeue bloe pih. Gobnyan membutuhkan dihargai. Juga aneuk manyak nyoe membutuhkan dipeduli. Dalam hadis Rasulullah neupeugah, rumoh paleng gèt dalam dunia nyoe, khairul baiti baitun fihil yatim yukrimuhu. Rumoh paleng lagak dalam pandangan Nabi, teukeudi meunyoe na keu Rasulullah teutap bak rumoh nyan neulangkah. Meunyoe na neulewat, Nabi pasti neupiôh. Rumoh teuh, rumoh nyang na aneuk yatim di dalam, ureueng nyang na lam rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim sesuai dengan perintah Allah, perintah Tuhan. Nabi bèk ilèe neutamong meuneueng han. Bak rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim, dalam rumoh nyan na ureueng gasien, ureuëng nyang na dalam rumoh nyan geutiek-tiek beuh aneuk yatim, ataupun ureuëng nyang na dalam keuluwarga nyan tidak menghargakan orang yang miskin dan ureuëng nyang fakir. Sayang Allah Taala geutanyoe, nyang geubri aneuk yatim geutanyoe nyan, sayang. Gampông di antara gampông nyang baik, darul khair, khairud dar, darun fihil yatim, wa ahluha yukrimuhum. Nanggroe nyang gét, nanggroe nyang jai aneuk yatim, nyang na aneuk yatim. Ureuëng nyang na lam nanggroe nyan geupeumulia awaknyan. Bék salah peumulia, makna mulia memberikan pemahaman agama. Karena inna akramakum indallahi atqakum. Manusia yang mulia di sisi Allah yang takwa. Hana takwa meuhan tatem jak beuet. Hana takwa meuhan tatem jak meurunoe untuk ngatrok bak takwa. Watée ka takwa baru neupeumulia lé Allah. Kiban makna neupeumulia lé Allah, neubri hak geutanyoe, neubri watée yufhim, yufaqqih fiddin. Neubri hak lé Allah Taala keu geutanyoe lheueh lahé lam donya, geubri masa lé Allah untuk tajak meurunoe ileumé agama. Nyan nyang keuh mulia. Na watée tanyoe dalam donya nyoe, harta teuna, dumpeue na, tapi meusaboh rumoh teuh tajak beuet. Nyan meusaboh rumoh ilham. Mulia salah pintoe, salah pengakuan. Mulia bak manusia, hana mulia bak Allah, hana peureulée. Sabab donya nyoe tatreb ngon bagah pasti tapeulikot. Nyang taanggap ata nyan na dalam donya, watée hana lé geutanyoe, ata nyan keu gob bandum. Nyoe nyang ka tamita-mita sibuk, tageusoe taneuk, nyan ka payah tatanyong. Oleh nyan, wa qadail hawaij wal hifzi, ureuëng nyang neupeumulia lé Allah, neujaga lé Allah Taala keupada ureuëng nyan han rhot dalam desya. Man kiban cara ia han rhot dalam desya, tanyoe manusia kan buet desya mandum, beutôi. Artinya, setelah geutanyoe talakukan desya, Allah dengan segera membuka pintu kepada geutanyoe untuk memperbaiki kesalahan. Roh tataubat, nyan ureuëng mulia. Nyang hina lam donya nyoe, lheueh peubuet desya, bék ilée reuncana tataubat, meutingat that. Nyan paleng ulok manusia lam donya nyoe. Siapa pun dia. Yang terakhir, wa qadail hawaij. Allah Taala beri kesempatan kepada geutanyoe untuk neuterima permintaan geutanyoe, hajat geutanyoe donya dan akhirat. Dan ata nyang tapeugah nyoe na lam Quran. Nabi Ibrahim sendiri kiban na meudoa. Di antara doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minin yauma yaqumul hisab." Nyan doa Nabi Ibrahim mantong neukeubah dalam Al-Quran, dan ata nyan berarti geuyue baca bak geutanyoe. Nabi Ibrahim neubaca doa nyan, neupeurunoe lé Jibril, Jibril neupeurunoe lé Allah. Neukeubah lé Allah Taala doa nyan dalam Al-Quran, berarti geuyue kheun-kheun bak geutanyoe. Nyan keunan tajak u Meukah, nyang ka trok-trok u Meukah, tameudoa tanyoe nyang gohlom trok u bagah neubri jalan lé Allah. Hai meunoe, nyang ka geuneuk jok lé Allah Taala keunan cara. Sabab untuk jak u Meukah nyan, bukan tajak haji, tajak umrah, kon bak kaya. Kon gara-gara kaya teutrok keudeh. Memang geukeuheundak lé Allah. Dum ureuëng kaya hana geujak. Tapi meunyoe ureuëng nyang ubé buet geucinta Rasulullah, gurang. Tanyoe kan, tapeugah kok sayang deungon Nabi. Tapeugah geutanyoe cukup rindu deungon Nabi Muhammad. Geutanyoe kan, oh watée na ureuëng peugah teuntang Rasulullah, kadang-kadang berlinang air mata teungoh tadeungoe nyan. Teutapi mubacut pih hana reuncana bagi geutanyoe untuk tapeuna cara, kiban cara beutrok tajak bak Rasulullah. Nyan cinta palsu. Péng na, pakon han tajak aju keudeh. Tajak aju keudeh tajak saweue Rasulullah. Kan geuyue meudoa, "Ya Allah, neubri raseuki keu lôn, neupeumudah urusan lôn, beutrok lôn langkah lôn saweue Nabi droen." Di Nabi cit neupreh-preh geutanyoe. Mandum nyang taneuk jak na cara untuk tajak. Honda na goe, ék goe tamita Honda. Kereta ék goe tamita. Pakon keu Nabi tapeugah tok teuingat teuh tajak that. Nyan kan sama lagèe aneuk miet jipeugah bak mai, teuingat keu mai, jak saweue han. Hana watèe lah, macam lah, le that peureulèe lah, bohong. Kôb trép ka taseumayang lé geutanyoe di gampông nyang na-na taseumayang. Uroe malam tapeugah mustaqbilal qiblati, lôn hadap kiblat, lôn hadap Ka'bah. Ka'bah asli hana reuncana tajak ngieng meusigoe. Padahai watèe trok keunan ukeue Ka'bah akan lain dan beda suasana. Meunyo tapeugah lé tajak keunan hana péng teuli peugi, hai péng nyan teugeubri lé Allah. Idéh ikeue Ka'bah tapeugah han geujok lé Allah. Tadong inan ikeue Ka'bah tapeugah, "Ya Allah, ya Rabbi, ubé na ka neujok lé droen, ka abéh kupeuabéh, ya Allah, kujak keunan. Meunyo neupuwoe lôn gampông, ya Allah, bèk neupeuhina lôn, bèk neupeumalèe lôn, neubri laén lé Allah." Geujok lé Allah. Hana talakèe dum ka geujok. Maka, nyan beuna pikeran teuh. Nyang geukheun peumulia aneuk yatim, tanyoe tadidik awaknyoe menjadi orang yang tahu dengan agama. Bukan memberi dengan bermacam-macam pemberian, tapi awaknyoe han turi agama Allah. Nyan tanyoe keuh nyang tukang peureulèe awaknyan. Nyoe tanggong jaweueb bersama. Droeneuh mak-mak aneuk yatim nyang na aneuk yatim sajan. Ha, bèk keucewa-keucewa, bèk weueh-weueh até. Neupeugah haba deungon Allah, neupeuduek awaknyoe sebagai jaminan. Jaminan peue? Jaminan Allah Taala menerima permintaan geutanyoe. Ha, doa nyang na aneuk yatim lam kawan pasti geuteurimong lé Allah. Karena awaknyoe sikureueng nyang neubangga-banggakan dalam Al-Quran, nyang neuseubut dalam Al-Quran. Terima kasih kepada kakak-kakak kamoe, warga masyarakat nyang ka neubi aneuk miet nyoe siat keu kamoe. Semoga kamoe juga mendapatkan rahmat lagèe neubri lé Allah Taala keu ureueng droeneuh. Leubeh-leubeh droeneuh mak aneuk yatim neuseumanoe awaknyoe siuroe simalam, kadang trok tujoh-tujoh goe. Nam beuh. Ah, jeuet. Teungoh acara. Teungoh acara. Teungoh lôn seumeubeuet. Nah, jadi, lé ureueng droeneuh peutrok bajèe, neuseumanoe dan lain sebagainya, nyan rahmat Allah. Nah, cuman lé geutanyoe, nah, nyang laén daripada nyan juga na hak teuh. Keu tapeutimang awaknyoe ramé-ramé, dan nyoe nyang ka tasantun malam nyoe. Nyoe keu minggu keue, tho teumikir. Buleuen ukeue tho teumikir. Nyoe taneuk kalon ureueng inan gampông nyoe kok ramé. Kaka gampông tanyoe jai. Padum boh kaka? Padum boh kaka gampông? Peue gampông? Oke, bala. Padum boh kaka na? Ha? 156 boh kaka. Meunyo tatem meuseudeukah bèk per ureueng bu. Nyang per ureueng sayang bu jai that péng na meuhoban. Ha, leubeh-leubeh tapeugah haba ka ngon ureueng paih dan ngon ureueng kriet tu. Ha. Ha, that payah dah menyampaikan. Jadi anggap god nan terus. Ha, tanyoe gadoh preh daheuh bak gob tapi. Ha, peurintah lam Quran han tatem amai lé, peugah cinta keu Quran. Nyang keujeuet na, teutuléh lé ulama teuntang dan gaya gagak kritik geutanyoe padahai kon geupeuingat. Terjadi kejadian macam-macam dalam dunia nyoe. Di antara lain karena jeritan. Karena jeritan daripada makhluk yang sangat neupeumulia lé Allah. Artinya na teumpat, na nyang memang langsung neujaga keudroe lé Allah, lagèe Al-Quran, "Innahu lahafizun." Allah Taala pasti neujaga Al-Quran, sabe-sabe neujaga lé Allah. Jeuritan Al-Qur'an. Al-Qur'an iklik kareuna hana sawa beuet lé. Qur'an na i rumoh saboh sapo bahkan leubeh. Tapi, geutanyoe hantom tabaca Qur'an. Adakala na tabaca Qur'an, teutapi tanyoe taabaikan asoe Al-Qur'an. Nyan Al-Qur'an nyan weueh. Imeungadu bak Allah tanyoe tatiek-tiek bak malaikat geucatat. Tiuroe simalam padum goe iklik Qur'an. Óh lheueh nyan klik masjid. Masjid meunangis. Pakon? Ditinggalkan. Dipeuhina lé manusia lam donya nyoe. Jak u meuseujid uroe Jumat tok. Padahai 24 jeuem geutanyoe geuyue duek dalam masjid meunyoe memang hana watée nyang tapakée bak ata nyang wajéb. Geuyue iktikaf, geuyue peumulia. Masjid nyan neupeumulia lé Allah. Tabeudôh geutanyoe manusia tatiek-tiek bak, tapeuulok-ulok masjid. Ikeue mata teutelewat han tatamong. Tatamong lam lampôh seumeujid, kon teuak seumayang bu, atau dong niet tok. Kita niet dong seumeujid dak. Padahai tanyoe watée laén pih hana meukarat. Hana si geutanyoe musafir. Ureuëng teungoh lewat, na hai laén nyang leubeh peunteng. Nyan na keuteuntuan droe lah, nyan tapeugah panyang nyan, deungon keuhormatan-keuhormatan masjid. Tapeulikot masjid nyan. Taanggap masjid bangunan nyang tak berharga sama sekali. Oleh nyan, jeuritan ahli keuluwarga. Klik aneuëk, klik peurasaan, klik peurumoh. Artinya, jeuritan batin, fakir miskin dan lain sebagainya nyang na dalam dunia, meunyoe ka berulang kali, nyan Allah Taala neuteurimong permintaan. Ngon peue geujaweueb? Gempa. Sabai tanyoe ahli bumoe, geupeugempa donya nyoe. Meuhayak sagoe nyoe, meuhayak sagoe jih, ka gempa sagoe nyoe, ka gempa sagoe jih. Nyan pemberitahuan untuk semuanya. Kon keu ureuëng gampông daerah gempa nyan tok. Di saat ata nyan ka menjerit selalu dan selalu, Allah mencabut bermacam-macam keberkatan. Nyoe uroe nyoe kon deuh keberkatan nyan hana lé. Eungkôt lam laôt mantong duek thon, tapi tajak anggôh meureumpok lé. Teukeudi meureumpok empah jai-jai, gohlom dua lhée uroe ka bipék, teuda utang lom. Bak kayée mubok, tapi hana soe bloe lé, teukeudi meunyoe ibloe, rugoe geutanyoe ureuëng pula. Bahkan na bak kayée imuboh na, tapeuguna jeuet lé. Gée boh drien, barokon meuhai. Óh watée uroe nyoe ka tapeue hana sapeue lé. Nyan kareuna na masalah droe keudroe teuh, masalah nyang paleng tajam. Oh, nyoe bahasa até awak nyoe, nyoe nyang paleng tajam. Di tangan aneuk yatim, ilewat ikeue rumoh tanyoe, ikalon aneuk geutanyoe dumpeue na i rumoh, ijih, meunyoe aneuk miet nyang ladôm, aneuk miet yatim ladôm lôn kalon, lôn rumoh ngon yatim. Ka 8 thon lôn peuhabéh masa ngon awaknyan, uroe-uroe malam. Lôn ngieng suasana. Peue nyang teujadi, lôn peulajari awaknyan. Jadi keujadian-keujadian pakon geuperhatikan awaknyan. Taci peurati tareumpok. Lewat kadang reukeue rumoh tanyoe, ikalon aneuk geutanyoe na pulan, ikalon aneuk geutanyoe na pulet. Ladôm aneuk miet galak droe, ipeugah bak mai. Susah ka hana geuteupat peugah. Sidroe geuh sabab lima nyan geuteumiki. Keuleubot buah até geuh, geuklik lom bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, kiban cara, ya Allah. Aneuk lôn ka imeulakée lom, ya Allah. Nyang sidroe leupah lôn deungoe. Ayah, ayah na lé, ya Allah. Neutulông lôn, ya Allah. Ka rhot ié mata lom lé ureueng inong nyan. Tetesan air mata yatim, tetesan air mata fakir miskin nyang sempat rhot ateueh tanoh geukutok nanggroe nyan, ya Allah. Beuleuheun. Beuleuheun. Pribadi-pribadi jih mantong. Lôn tanyong bunoe ureueng gampông nyoe padum boh KK, berarti leubeh kureueng 150 boh KK. Leubeh péng. Ka hana tajok tiep uroe, keuna ilée bacut-bacut, ngat na kaih gampông. Kaih gampông bék tapeugah kaih negara, kaih bipéng lé nanggroe. Nyan hai tapajoh huköm nyan haba bangai nyan sidroe teuntu. Tanyoe dumpeue preh péng pemerintah. Teungoh nyang tamong syeuruga pemerintah. Tanyoe wé-wé luwa. Khanduri mulod peugah bak po nyoe. Óh lheueh nyan na khanduri buka puasa lakée péng proposal. Pokok jih ureuëng nyang hana geuteuhom tajok, tapi geujok sabe. Tanyoe peugét meuseujid lakée peugét proposal. Lakée bak ureuëng nyoe, lakée bak ureuëng jih, lakée bak DPR nyoe, lakée bak DPR jih. Nyan ka tawakilah, meunoe, geulantoe kutamong awak lôn syeuruga, tamong ureuëng droen. Trok bak tamong syeuruga, tawakilah bak gob. Kiban cara taseumike lé kah. 10 ribée sapo meunan teungku nyang lôn peugah. Bék 100 ribée, 10 ribée. Tamulai lé bak péng 10 ribée, saboh rumoh 10 ribée. Na ureuëng gasien inan Bukét Pala nyoe sibuleuen geumita 10 ribée hana péng sajan keuh? Na warga geutanyoe nyang dum nan gasien? Na ci jaweueb na. Na ureuëng inan Bukét Pala nyoe geumita uroe malam ateueh nama ék geumita, geumita sabe. Tapi han geuteumé péng meu-10 ribée lam sibuleuen. Han ék geukeubah péng meu-10 ribée lam sibuleuen. Siuroe geumita, siuroe ju habéh. Até trok buleuen, han tinggai meu-10 ribée. Na ureuëng gasien model nyan inan Bukét Pala? Kamoe nyang na tunyok jaroe, malam nyoe kupuwoe jih nyoe. Bék lé na adu inoe, kupuwoe inoe kon lé, bukan na adu lam poh jera tinggai. Hai moh po ureuëng itu nyang meu-10 ribée hana péng sajan dilée. Pat yum teuh. Alah pih geubri lé Allah. Gadoh tapeugah hana péng karena kriet. 10 ribée meunyoe neumulai bék malam nyoe kadang hana neumé péng. Lam minggu nyoe tacok keusimpulan ilôn kupeugah tok. Meunyoe jalan singoh kujak lom. Tapi meunyoe hana jalan, nyang bak keuchik bék na telepon-telepon lé, kublokir nomor nyan. Ilôn hai kupeugah that-that bak ureuëng that nam watée teuh. Nah, nyoe tapakat musyawarah malam nyoe. Nah, sehingga lôn tem putra lôn peugah, "Abiya na kamoe santôn awak nyoe, walaupun bacut." Neupeugah ata nyan bacut ngon kamoe. Nah, kamoe pih meuneuk ci peubuet ubé. Nyang keujeuet hana tapeugah peulai. Meunyoe teukeudi meunyoe beuet, hai beuet habéh na kamoe. Tiep minggu na beuet, nyoe malam nyoe Pak Camat na, mandum na tinoe. 10 ribée mantong saboh rumoh gu. Meunyoe na rumoh 150 boh, na péng teungku meutuwah lam sibuleuen sijuta siteungoh. Aneuëk yatim geutanyoe padum droe geusagai. Meunyoe na péng sijuta siteungoh, ka hana tabi peue laén, nyoe breueh-breueh 10 kilo. Nyoe, breueh 15 kilo, 10 kilo. 10, padum 10 saboh sa nyan ini. Ha? 135. Padum droe awak nyoe bandum? 10 droe. Nyan berarti 10 droe ka leungkap. Leubeh péng. Na péng lam sibuleuen sijuta siteungoh. Aléh pih leubeh. Nyang bék na peugah hana péng, 10 droe droeneuh yatim neuh. 150 boh rumoh ureuëng teumike. 300 droe ubé raya ureuëng inoe lam gampông nyoe, ikée sidroe ku 500 tiep uroe ku ikée. Sapeue hana kupeugah walaupun ka ramé ku. Hai perasaan maté pikiran teuh. Tacém pasang pikiran keu awak nyoe bacut, pakon nyoe lam kawan nyoe teungku na keuchik nyoe. Nyoe lam kawan awak nyoe 10 droe meunan ti aneuk miet laén nyang rata nyoe. 50 thon ukeue, meunyoe na panyang umu donya, meunyoe hana kiamat ilée, tapi nyoe hana teuntée. Nyoe prang raya aju-aju di Palestina. Meunyoe phak Israel, uroe nyoe talo Israel, teungoh beungoh ikeubiet laju ija Widi. Hai kon Widi tok, kon duit wé. Mantap boh nyan. Hot nak jak lah. Tapi di lain kesempatan mereka akan menjadi pemimpin di sini. Nyoe lam kawan nyoe na teungku keuchik, hana taturi lom teuk. Na Teungku Imum, na ureuëng tuha peuet, na tuha lapan, na ketua pemuda. Meunan cit ngon awaknyan. Meunyoe teukeudi awak nyoe hana tapeuduli, maka hancurlah. Taci mulai lé neuci, meunyoe nyoe, neupeujak. 10 ribée sapo lam saboh rumoh, sibuleuen sigoe. Maséng-maséng duson geujak aju keudroe geuh. Tapeusapat péng, ngat hemat breueh. Sira tapeusapat péng, neubri breueh. Saboh rumoh, saboh mo. 150 boh rumoh, na breueh 150 boh mo. Siaré nyan nam boh mok plôk, bukon plôk susu. Meuseu nan ék tabi. Aléh pi leubeh teungku ék tajok. Kadang ék tajok meusiteungoh aré. Sira geujak cok péng lé ureuëng nyoe, péng 10 ribée, neubi breueh ubé mampu. Sira neumagun mak, neucok breueh saboh reugam neukeubah lam plastik. Saboh jumpét mantong jeuet neucok. Sira neutagun bu i rumoh droeneuh, cok saboh reugam keu seudeukah. Keu soe taneuk jok, keu dumpeue-dumpeue ateueh nama nyang butuh. Teuma jih tanyoe teungoh tapeugét, teungku teungoh tapeugét, awak nyoe pih ata nyan. Singoh watée trok buleuen tangieng padum na breueh lam plastik nyan. Taweuek dua. Ladôm tajok keu fakir miskin ngon aneuk yatim. Ha, nyan bék na peukhusos keu aneuk yatim. Sabab eunteuk na ureuëng gasien teungku nyang hana sapeue na lam gampông. Geuteupeue gobnyan, geutanyong, na breueh leubeh meusiaré lôn hana breueh aneuk miet i rumoh. Lôn kok seuréng kudeungoe tanyong karab tiep uroe. Teuk geujak-jak ureuëng u dayah, leugak saweue-saweue aneuk geuh, teuk geuwoe geulakée breueh wae. Kan saboh na geulakée, biar na jeuet neubi breueh keu lôn meudua aré. Lôn woe keudeh u rumoh aneuk miet até ideh rumoh hana breueh. Beu raya teungku payah takli. Cengeng tanyong nyang ka tadeungoe tanyong tiep-tiep uroe. Nang keujeuet stres daripada tamike. Kiban cara donya nyoe beubagah bereh, khusos jih i Aceh lé. Karab rata sagoe na ureuëng model-model nyan, pakon hana sapeue peureumeun lé lé. Nang keujeuet nah meujan-jan silap ku. Hai ku silap, silap gara-gara brigade teuh. Tapi teududoe kutimang-timang sampai kupeuturot brigade nyoe. Nan teupeu keujadian ka deuh lam ulée ku. Nyoe meunyo hana mo saoh ku nyoe. Nyoe ku ngieng padum buleuen treuk meunyo hana mo saoh. 2024 nyoe, ikée gubernur ku droe ku. Nyoe kupeugah bak ureuëng droen ka kupeugah pengumuman nyoe si ka masa kampanye nyoe. Nyoe ka ku kampanye. Man ék meunang Nabiam nyan ék, man yatim geupiléh kée. Nyoe malam nyoe i gampông nyoe ka na suara nang 10 nyoe. Pakon droe tateumike lagée nyan? Sakét ulée tateungku. Nyan awak nyoe, ureuëng nyoe nyang ka lheueh geujak-jak u dayah. Geutanyong bak ureuëng lé bak lôn. Abiya kiban cara droe teumike keu awak nyoe meunyoe dub nyoe macam dum. Hana kupike lé lôn ka kunonton. Karena le that modern ni. Nyang ngai mak num saboh, ha, paneuk igoe teuh. Ureuëng nyoe sering geujak-jak u dayah geukalon lam putra piasan ka meunan nyoe. Tapeugah haba, na tang peugah haba. Artinya tadidik kesabaran. 10 ribée tameutem-tem per rumoh nunggu beureukat gampông nyan. Tamulai deungon rahmat Allah nyang ka neujok bak geutanyoe, meunyoe tapeugah seudeh teuh brat. Nyoe awak nyoe rayeuk peureulée didikan nyoe. Pane péng geujak jok beuet lé mak, mak cit ka hana péng. Meunyoe ata nyoe terus berjalan, seudeukah nyoe bacut-bacut meutamah. Pat nyang jeuet tapeugah, tapeugah, tapuwoe keu kah yatim fakir miskin. Watée trok buleuen tajok breueh-breueh teuh ata ka tabi bacut-bacut teupok. Nyoe ureuëng droe nyang ka trok neujak keunoe, pasti na pikeran. Meunyoe na ureuëng jak cok, biya kujok. Neuciduk rapat siat. Man la yarham la yurham, meunyoe hana tasayang keu gob, han geusayang geutanyoe lé Allah. Nyoe meunyoe awak brok-brok akai, kai peuduek narit. Nyoe meulé singoh beungoh, ka le tutoe ureuëng lam gampông. Mangat that yatim nyoe meunan. Ha, breueh ka na soe pike. Péng awaknyan ka geutari bak rumoh geutanyoe, ka saboh rumoh 10 ribée. Teunang that yatim nyan. Ha, meulasah meurumpok seudeukah, rumoh pulan na seudeukah awaknyan, dumpeue na. Óh lheueh uroe raya na santunan, dumpeue na santunan di awaknyan. Kok mangat jeuet kan yatim lagée nyoe. Meunyoe bék mangat awak nyoe toh, meunyoe ureuëng agam nyang marit, meunoe jubang, ngat bék mangat aneuk gob toh. Neumeudoa keu ubagah meuninggai droeneuh. Ngat mangat aneuk-aneuk droeneuh ju. Sabab até tasanton nyan ka aneuk yatim mandum-mandum. Meunan keu cupo, neumeudoa ubagah meuninggai lakoe neuh. Nyoe meunyoe teukeudi seuréng na santunan lam gampông, aneuk miet nyang céb-céb laén karena nyang tiep buleuen na ureuëng sayang keu aneuk miet nyoe. Meunyoe aneuk miet até nyang abu hana moh saoh kriet, hai dong peugah haba bit. Nyai tanyong bak mai, "Ma, abu tanyoe pajan meuninggai?" Ipike jih meuninggai abu nyan geupeue. Putra jih tujuan, keuramé-ramé jih keugalak-galak. Nyan beumakna ureuëng kriet bék ilée gob manök droe gah main. Maka meunyoe neumeutem-tem nunggu seuleusai masalah. Singoh meuninggai geutanyoe, ipeubuet lé ureuëng laén na pahala geutanyoe. Nyang paleng peunteng nan teupeue, meuseu droe malam nyoe setuju. Lôn Abiya ka béreh, lôn tem lôn. Na péng bak lôn sibuleuen meu-20 ribée neupeugah. 20 ribée nyan kuak mita, meunyoe pakat lôn kujok. Ka jeuet bang, alhamdulillah. Ka jeuet mak, idroeneuh jok breueh meuteuntèe aré. Ka teurimong. Ataupun nyang siap-siap cilapor ju ilèe bak duson droe maséng-maséng. Ngat tangieng, toh nyang tem, toh nyang han. Walaupun nyan hana denda, hana peraturan nyoe, hana peraturan jih. Nyan peraturan pribadi-pribadi tanyoe dengan Allah, pribadi tanyoe dengan Rasulullah. Nyang lôn keuneuk peugah, malam nyoe neujok péng 100 ribèe, malam nyoe neujok péng 10 ribèe, 20 ribèe, 30 ribèe, keusantunan aneuk yatim buleuen ukeue, malam nyoe neujok seudeukah 20 ribèe bang, droe na aneuk di rumoh dayah droe. Nyang ka neubri aneuk miet lé Allah Taala seulama dalam peurkawinan geutanyoe ngon mak jih, na geubri keuturonan tanyoe lhèe droe meuseu lé Allah. Reutak-reutak nyoe cit mantong aneuk geutanyoe. Ataupun rayeuk bak jih bacut mantong yatim. Malam nyoe neujok 10 ribèe. Malam singoh Allah geuteukeudi janji droe ngon Allah Taala trok, geujak malek mawöt geujak cok nyawöng droeneuh. Nyang keuneuk peugah nan teupeue, péng 10 ribèe neubi lé droe malam nyoe kon icok lé aneuk gob. Buleuen ukeue aneuk droe nyang teurimong seudeukah nyan. Na teuingat nyan? Hana neubayang keunan. Peue bang ka neupike neujok seudeukah nyang ka teuntèe aneuk gob laju cok. Meunyoe meuninggai mak droe, meuninggai peurumoh droeneuh, meuninggai droeneuh, aneuk droe yatim, 10 ribèe neujok péng buleuen nyoe, aneuk neuh lhèe boh. Kiban geuweuek lé panitia, 10 ribèe untuk geuweuek lhèe droe keu aneuk droeneuh. Kan keunan meutingat teuh, lôn roh kupeugah meunan ku karena tiep malam kukalon piat atas dathot. Até keuneuk jak acara bak santunan lôn tanyong, sigohlom ureueng nyan geupeugah santunan, até geulakèe watèe geulakèe idin, pajan geupeugah acara. Lôn tanyong padum droe yatim gampông droeneuh. Na 20 biya. Titrok lôn keunan ka 27. Oh, tapike geupeungeut geutanyoe kon, Teungku. Na aneuk yatim barô. Nyang ban meuninggai ayah hai. Geujak bak lôn 7 buleuen nyang ka u likot, geujak bak lôn sithon nyang ka u likot. Man lam masa sithon kan cukup jai ureueng meuninggai lam gampông. Watèe tajak Teungku ka meutamah aneuk yatim. Ap-ôp teuh. Kadang-kadang na amplop bak lôn, amplop nyem-nyem. Meunyoe na mudah ata droe lôn jok ata droe kadang ubé na. Lôn peungeut ngon ata ureueng gampông. Nyang ladôm na geutitip lé ureueng. Sira lôn jak-jak nyan, na ngon-ngon geutelepon. Abiya, pajan na Abiya jak santôn aneuk yatim? Na lôn jak lôn peugah tabi meunyoe na sehat, tabi na lôn jak tiep malam na, uroe na, malam na. Meunoe Abiya. Abiya bi nomor rekening droeneuh siat. Na seudeukah nyang pat bak lôn ala kadar, lôn kirém bak droeneuh, pat nyang neusantôn aneuk yatim Abiya, neujok that seudeukah nyoe barangkaho jeuet. Ha, neujok di dayah jeuet, neujok keu aneuk miet lam gampông jeuet. Lôn cok amplop, lôn cok péng nyan, lôn pasoe lam amplop, lôn mé-mé baju-baju taho. Nyata seudeukah-seudeukah gob. Teuma óh watèe lheueh tapeugöt amplop di dayah, kadang trok keunan ka meutamah aneuk yatim. Mang ka roh tatanyong. Soe po aneuk yatim nyang meutamah nyoe? Geujaweueb, Abiya, ketua pemuda meuninggai minggu ka u likot. Teungoh ipeusapat-peusapat seudeukah keu aneuk yatim gob, rupanya seudeukah ipeusapat nyan roh aneuk jih lam kawan. Nyoe kon lucu Teungku. Maka nyoe awak nyoe nyang ka jeuet keu aneuk yatim malam nyoe. Nyoe awak nyoe kon reuncana jeuet keu yatim. Hana ipeusan bak Allah, lôn peujeuet keu aneuk yatim. Hana ureueng inong nyang jak meudoa beumeuninggai lakoe nak jeuet keu ureueng janda. Hana Teungku. Tetapi ini adalah sudah keputusan Allah. Keu ureueng jih meudeh geuyue saba, keu geutanyoe model nyoe geuyue saba. Meunyoe neutem peujak reuncana nyang tapeugah nyoe, insya Allah ka seulamat gampông tanyoe. Nyoe masalah tanyoe kop jai lam gampông. Dumpeue hana teutamah peugah biléh. Generasi cukup reuleuh-reuleuh, pikeran ureueng hana lé keu agama. Óh watèe taduek rapat di meulasah, hana malam rapat nyang hana dawa. Até tapareksa awak raya-raya su nyan awak peubateue rapat, aneuk yatim jameun hana soe peureumeun. Kon. Peugah hana jeuet kheun, hana jeuet akui. Nyang peukaco rapat meulasah soe, aneuk yatim awak ai. Aneuk yatim jameun nyan ka rayeuk i. Nyang keu jih tukang tunyok-tunyok lam mata ureueng. Nyoe kon. Hana jeuet musoh keu tunyok lam mata droeneuh. Rata daerah meunan pakon awak nyoe hana akhlak, hana soe peureumeun. Watèe manyak-manyak geuh hana soe jak jok beuet, hana soe jok sikula. Mak geuh sigoe ureueng gasien, keuluwarga geuh ureueng gasien. Sampai kapan Teungku tanyoe tanonton nyoe? Sama dengan bèk lé isyarat doa. Hentikan katanya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Risiko hana tasayang keu aneuk yatim, Allah geuanggap geutanyoe pendusta dalam agama. Watée geutanyoe ka tadustakan agama Allah, tadustakan perintah dan ayat Allah, nang teupeue keujadian? Allah Taala han geubri lé nyang ka neumeujanji. Pakon han neubri? Kan kriet na Allah. Neubri-neubri han neupeubeureukat lé geutanyoe. Gohlom na ka abéh, bahkan le abéh ngon na. Meuteue lagée lam Quran, lam Quran kan Allah Taala neupeugah contoh, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Nak andai kata manusia nyang tinggai dalam dunia amanu, dimeuiman ngon Lôn, neupeugah lé Allah. Tanyoe kan meuiman, meuiman tok, meuiman bibi. Awaluddin ma'rifatullah, meunyo tameuiman ngon Allah, tanyoe barô na agama. Dasar agama dari taturi Allah. Hana taturi Allah, han sah geutanyoe meuagama. Peugah tameuiman ngon Allah. Peugah tanyoe tameuiman ngon Allah. Teutapi buet nyan hana tapeubuet nyang geuyue lé Allah. Pat iduek na agama, nyoe cit timang-timang dah. Awaluddin ma'rifatullah. Ureuëng geupeugah droe geuh Islam, tapi hana geuturi Allah, maka seumayang teuh. Islam peue seumayang? Akai meulimpah brôk, kuéh rata sagoe, zalém rata lungkiek. Nyan gara-gara sitan geuturi Allah. Cuma lahé keu dalam nanggroe Islam. Meuhi teuganyang-ganyang ureuëng Islam. Nyan saboh masalah. Allah neupeugah, "Amanu wattaqau." Andai kata ureuëng nyang manusia lam donya nyoe item meuiman, item takwa, artinya ipatéh talông peugah, tatem jak beuet lah ngon na takwa, nan teupeue keujadian? "Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Allah Taala geupeumudah rezeki geutanyoe, baik rezeki melalui langét ataupun rezeki nyang na dalam tanoh geusuet u luwa lé Allah. Artinya geupeumudah ngon bagaih tareumpok. Man pakon hana tareumpok lé ata nyan? "Walakin kadzabu bi ayatina." Kah ka kapeungeut Lôn, geupeugah lé Allah. Di antara peungeut Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kita telah mendustakan agama Allah. Kiban cara tapeudusta agama? "Alladzina hum an salatihim sahun," nyan dusta agama. Seumbahyang na, tapi na-na that. Nyan peundusta agama. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Ureuëng tiep-tiep boh nyan yatim, barangkasoe. Nyan ureuëng nyan hana geuthèe ngon. Na saja meubalot-balot, meupingkleuh-pingkleuh geuh. Pakon, "Man a'rada an dzikri," neupeugah lé Allah, "Ka lawan Lôn, kubalah," geupeugah lé Allah. "Ka kubah Lôn, kukubah kah." Taduek lam bumoe Allah Taala, putra treb that Allah Taala bak geubalah keupada geutanyoe. "Man a'rada an dzikri," ka lawan Lôn, kukubah kah, geupeugah lé Allah. Ka kubah Lôn, kutiek droe keu dalam keususahan. "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Allah geucabot keuteunangan dalam jiwa geutanyoe. Uroe nyoe teungku udeb aman, tapi susah beda ya. Prang hana, karu hana, nanggroe teuntram. Teutapi, bayangan geutanyoe leubeh bak tamudeb daripada nanggroe prang. Bahkan na ureuëng peuteubiet dari lagée nyoe, göt karu ngon aman. Baroe jih watée aman lakée beudamé, watée ka damé ka lakée buprang. Nyang keu nyan, nyan pikiran, berarti hana lé keuteunangan bak geutanyoe. Pakon hana? Takubah Allah, artinya takubah peurintah Allah. "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Tanyoe tanonton ureuëng gasien deuk. Tateupeue na ureuëng gasien han seb sapeue na geuh. Na breueh tan eungkot, na eungkot tan kuah. Itanyoe leubeh kuah daripada tajok keu gobnyan, tatem peuet u likot moh. Bah ipajoh lé iték. Nyan ban brok akai teungku. Pat iduek gaséh sayang antar sesama umat Nabi Muhammad. Maka, nyoe nyang tapeugah nyoe. Kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng. Neumulai lé bacut-bacut. Tanyoe peureulée biaya untuk taseulamatkan agama Allah. Ha. Boh putra teungku nyang ka tameulomba-lomba that uroe nyoe, tameulomba meunoe, meulomba meudeh, ujong-ujong maté cit. Ha, leubeh-leubeh nanggroe tika lagée nyoe macam, hana meutatong lé, hana teupat preh lé nggu. Ha, hana teupat preh lé. Ha, sabe-sabe tanyoe lagée nyoe keujadian preh ata hana. Karena nyang neuyue peuna lé Allah Taala ka tapeuhana, dan leubeh meugeupeuhana teumandum lé Allah. Nyoe nyang ka taék beuet lam malam nyoe saat teupok, meunyo taneupeugah bah aneuk yatim nyan teulalu panjang. Aneuk yatim teungku kon makhluk nyang hina. Seulama awak nyoe reutak-reutak nyoe umu, di Nabi yatim ayah geuhôi yatim. Nyoe bak awak nyoe na sifeuet Nabi. Seulama jih nyang mantong manyak, gohlom dewasa, gohlom balek, nyoe awak nyoe na sifeuet Nabi Muhammad saja. Pada saboh segi, Allah Taala meuninggai ayah jih geuteukeudi lé Allah, nyoe satu keuleumahan, satu Punya sifat nyang neubri lé Allah Taala, punya sikap nyang luar biasa. Pikeran nyang na bak awak nyoe, pikeran ureueng chik. Nyan na péng BU saja ni, meunyo na adoe céh, hai pabéh pun péng. Lôn kalon awak nyoe. Nyan nyang tayak, nyang na adoe, nyang na adik abang di dayah, tajok péng meuseue bak jih 5000, iweuek 2000 jak jok keu adoe, keu sabab ngon adoe hana meurumpok lom, hana tajok. Hana tapeugah, hana tamana, kajok keu adik keu ladôm, hana tapeugah. Até meurumpok ngon adik takheun. Na péng kah? Na biya, ai bi lé abang nyoe 2000. Nyan keuadilan nyan soe peurunoe? Ipeurunoe lé keuadaan. Jih hana lé teumpat meusadeue. Idong-idong keudroe, meunyoe beuhe-beuhe that, meunyoe reuloh-reuloh that, meunyoe göt-göt that di awaknyan. Pakon awaknyan sikureueng hana pike risiko, risiko lé. Nyoe rayeuk awak nyoe rayeuk tuha mak. Meunyoe panyang umu mak, rayeuk awak nyoe na umu 30, 20 thon teupeu. Umu mak ka 50 thon watèe teupeu, ka sakét makét. Pat laén hana pat icok. Ineuk mé mai rumoh sakét hana péng, adoe ka peureulèe péng. Nyan paneuk mata, teungku, seupôt mata. Beuhe keudroe, ubena tahareuem haleue bak mata jih. Pakon? Jih hai nonton mai sakét di rumoh. Bèk tapeudaleh awak nyoe ka i Meukah sabe, ka i ceumeucue, ka nyoe ka jih. Sitayue. Tayue deungon suasana. Meunyoe nyan tanyoe hana peureulèe, dari uroe nyoe ci seumiki, peugöt kanun lam gampông. Harus udép Baitul Mal gampông. Kon jak cok péng peumeurintah, péng droe keudroe teuh, péng masyarakat. Amalkan peurintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Meunyoe leubeh péng nyan jeuet tapeu-utang keu ureueng gasien, bèk jak cok lé péng simpan pinjam. Muwét-wét tahareuem lam gampông. Gampông-gampông gadôh beureukat. Taduek peugah tanyoe hana tateu'oh lé lawan rentenir lagèe nyoe. Ka mudah that jak intat péng u rumoh ilakèe KTP sagai. Hana payah KTP asli, fotokopi pih jeuet. Ijok ju péng awaknyan. Kiban cara talawan rentenir? Hai, Allah Taala geupeutreun ayat beu lawan nyan. Geupeutreun Quran untuk peudamé masalah nyan. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Ho tamé ayat nyan? Adoh, peusalah ureueng nyoe, peusalah ureueng jih. Ata geujok lé Allah Taala tanyoe hana teurimong. Meukaru teuh sabe keudroe-droe teuh. Sebenarnya geujok Islam lé Allah, geupeulahé Nabi Muhammad lam donya nyoe lé Allah semata-mata untuk rahmatan lil alamin. Artinya, dengan kehadiran Nabi Muhammad, neuteurimong Quran, neutawarkan ata nyan dalam kehidupan geutanyoe neuyue lé Allah, supaya ngat na keselamatan bagi geutanyoe fid dunya wal akhirah. Semoga na manfaat kepada ketua pemuda, para pemuda, tolong bekerja. Meunyoe ureueng droen ka sepakat, neutelepon lôn. Nyoe Abiya nyang neupeugah malam jih ka jadi. Nyoe buleuen nyoe ka tapeujak lom. Hana payah peugah meulasah ngku. Ataupun mita peugah meulasah malam beuet. Paleng kureueng sibuleuen-sibuleuen sigoe lé. Na tajok seudeukah bacut sapo nyoe jeuet tapeugah haba ngon awak nyoe, ngku han batat, insya Allah. Hai lom ureueng urusan ngon awak nyan. Macam modern, macam daerah na i dayah. Jeuet tapeugah gét-gét, hai, bèk batat-batat beuh. Nyoe ka ék beuet beuh, bèk ka lawan-lawan mak keuh beuh. Kajak beuet beuyakin, jak sikula beuyakin, meuhana ikah buleuen ukeue hana kubi lé péng. Jadi ka jeuet tapeugah haba, meunyoe tajak peugah tok hana tajok sapeue, irudah ibabah watèe teuh. Hana ituri geutanyoe haji. Nyang ka jeuet geupeugah lé ureueng aneuk yatim batat-batat, hana batat keu aneuk yatim. Meunyoe batat aneuk yatim ka brat that lom bak kuhadeupi. Hana batat awaknyan. Manusia paling lembut merekalah. Cuman até tapeugah haba ideungoe, hai deungoe. Ngon mak ai kadang imeuraya-raya su. Hana peue tak meuraya-raya su geutanyoe ngon jih. Pakon? Jih teungoh klo, jih teungoh buta. Nyang na latée, yah pajan geuwoe lom rumoh. Mantong beurharab awak nyoe peue nyoe yah ka meuninggai peue kon. Sabab na geupeugah lé ureueng tuha-tuha, tanyong yah lôn ho lé, ka geujak beuet nyan. Mang pajan geuwoe, teuka malém wakah geuwoe singoh. Iji mantong ipreh meunyo teungoh maya. Nyan ka lheueh tangieng-ngieng nunggu meunan keujadian. Maka jangan buat mereka penasaran dalam menanti, akhirnya mereka terjebak dengan permainan yang menghancurkan. Nyoe tugas geutanyoe peuseulamat generasi. Meunyoe peugah peuseulamat generasi, tapi nyang kubé buet han tatem pike, beutrok bak lagèe geupeurintah oleh Allah Rabbil Izzati, lagèe neupeurintah Nabi, nyan peugah haba bangai keu tadi. Peugah haba pura-pura meugaleueng, program-program meugana. Meunyoe tameutem-tem leubeh. Hai lôn, lôn kalon, nyan bak pergerakan BMU. Walaupun bacut-bacut, hu-hu céléng, hu-hu céléng, até lôn seumeubeuet malam. Lôn, lôn hu céléng, ayah neuh hu céléng. Ngon nyang na BMU, peusapat péng bacut-bacut sapo. Ngon pura-pura, artinya ngon péng bicah, péng 2000, 5000, 10.000, 50.000. Na rumoh kasi. Na rumoh nyang ka tadeueb, ka 115 boh. Nyan ngon péng céléng buta peugah rumoh. Leuh goe. Karena ka tameutem-tem, nyoe keuh nyoe nyang geukheun wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Na aneuk yatim lam gampông kadang tiréh rumoh hana rumoh hai. Meunyoe péng nyoe ka leubeh kan jeuet tapeugah, ka hana payah tajok proposal lé. Aneuk nyoe geutanggong jaweueb bak geutanyoe lé Allah Taala, kan bak peumeurintah tok, bak geutanyoe keuneuk, mandum tanyoe keuneuk. Maka kepada mak-mak aneuk yatim bersabarlah, neumeudoa. Cara meudoa, droeneuh nyang ka jeuet keu ureueng janda nyang na aneuk yatim sajan, neumeudoa bak Allah, doa droeneuh geuteurimong lé Allah. Karena droeneuh ureueng toe deungon Allah, karena nyang na bak droeneuh hana bak kamoe. Hék that teungku bak tamita aneuk yatim beuna sajan deuh. Payah tapreh meuninggai abu ilée barô yatim. Teutangiang aneuk yatim ku, kok mangat jeuet keu ma aneuk yatim, pahala rata sagoe nyan. Teumpat taubat geuna sabe. Ngon geupeutimang-peutimang awak nyoe, ngon geupeuhab-peuhab bu, ngon seunang awak nyan. Geutamah nilai keubaikan lé Allah Taala luar biasa. Peue neupeugah lé Nabi? Ureueng peutimang aneuk yatim meunyoe maté syahid geuh. Tamong syeuruga bila hisabin uroe kiamat. Tapi beuna taseumayang, beuna tameuratéb, bacut-bacut ngon geupeumudah urusan lé Allah. Bék neupeuayang-ayang aneuk manyak meutuwah nyoe. Bék neujak bloe nyang kon-kon lam gampông keu aneuk droeneuh, meunyoe hai Nabi keu awak nyoe. Nyan meunyoe iberontak awak nyoe, imeudoa bak Allah nyang kon-kon, keunong teuh. Keunong. Na cara Allah Taala untuk geutegur geutanyoe. Tapi meunyoe geutegur nyang hana mangat, ka hana teun cit. Semoga na pemahaman, na pengertian. Nyoe lagée janji, jeuem ka siteungoh sikureueng, lôn tuan lakée izin. Karena inoe na pengajian lom. Pakon Nabi ya bagah that Nabi yuk sian aja. Seubeutôi jih nyoe acara gob teungku ka lôn koh, ka lôn plueng keunoe dia. Acara di Kuala. Di Kuala Idi. Kalau lôn peugah haba ngon ureueng nyoe bunoe, bahkan ka dari uroe nyan ka tapeugah, neupeuizin nyoe maghrib hana trok lôn ilée ataupun isya-isya ka lôn trok lôn. Lôn plueng u Bukét Pala siat. Na acara santunan. Meunyoe ka lheueh ideh, jeuem-jeuem poh siteungoh sikureueng lôn iwang keunoe keulai. Teuma meunyoe teulat that lôn piôh pih, teulat geumulai ideh. Watée teulat geumulai ideh, sama dengan teulat that le, teulat le, teulat that rumpok ih lom. Nyoe teungoh beungoh acara lagée nyoe lom. Keudeh ureueng tau banyak. Kamoe hu-hu watée bak jalan. Cuman tameudoa bak Allah nyang ka tapeubuet bacut sapeue nyoe beuneubri lé Allah Taala keumaafan, beugeupeumaáh tanyoe lé Allah, beuneubri keuampunan. Óh lheueh nyan seulanjutnya meunyoe ka geupeumaáh geutanyoe lé Allah, ka geubri keuampunan, baru mudah geutanyoe bak talakukan urusan-urusan nyang laén dalam keubaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn tuan lakée meu'ah. Sebagai penutup, tabaca Fatihah tiga trok. Takasat Fatihah nyoe beuneupeutrok lé Allah. Saleuem geutanyoe kepada Rasulullah, kepada para sahabat, kepada mandum para ulama, para aulia, para syuhada di mana pun berada. Óh lheueh beuneupeutrok pahala nyoe kepada mandum ureueng chik tanyoe inong dan agam nyang ka neuwoe bak Allah, saudara-saudara tanyoe, hamba-hamba Allah Taala bandum. Dan beuneupeutrok pahala lé Allah kepada almarhum ayah-ayah aneuk miet nyoe, nyang kuburan gobnyan na inoe gampông ataupun jiôh deungon teumpat nyoe, kepada ayah-ayah aneuk yatim. Malam nyoe bangga geuh ayah awak nyoe. Nyan deuh tadeungoe geumarit, nyan deuh tadeungoe geumarit. Bibir raya payah tamong. Nan teupeu geuh, terima geunaséh. Ka neupeureumeun aneuk lôn. Terima geunaséh syedara meutuwah. Ka neutem cok aneuk lôn. Lôn hana tajalok lôn cit, hana lôn teupeue cit bagaih tageucok lé Allah, sehingga lôn keubah aneuk dalam dunia dalam keuadaan meuié mata. Keubeutulan lôn nyang geuhôi lé Allah. Meunyoe roh geuhôi geutanyoe, aneuk tanyoe lah nyang yatim. Nyoe arwah-arwah geukalon bandum. Óh lheueh nyan tameudoa, beuneupeutrok pahala nyoe, pahala Fatihah nyoe lé Allah, pahala keubaikan nyoe, pahala santunan nyang tanyoe peubuet nyoe, beuneubri lé Allah kepada mandum para pejuang, para pejuang nyang na di Palestina, kepada mandum para mujahidin, para syuhada-syuhada nyang na di nanggroe Palestina dan nyang dalam dunia nyoe, nyang teungoh geubela ataupun nyang syahid gobnyan bak geubela agama Allah. Semoga kepada ureueng nyan beuneubri lé Allah Taala keumeunangan dunia dan akhirat, dan keubeurkatan bak ureueng nyan juga beugeubri keu geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، وإلى أرواح أهل الطريقة وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين، وإلى حضرة من أجازنا هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين، ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا وأوصينا بدعاء، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أينما كانوا وكان كائن في علمك يا رب العالمين. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.